weye ankatwede na eburo hono obi a wabo wasa ma ne minimu nyina ye yaw still now wana na oguso bo ompe ankatwede fresh anu bi obi a ompe eburo hono no enye fresh eye de awo no de awo na nka mepe menya de awo no nti na mefa fresh no obefa de awo no na wanyam wo ababa ye de nyam eduro so a mepa cho uwia ubechi ankatwede mu nsuo no na wo de afra eburo ne hono na wanyam no afedia wo betafra bi anapa ehwia ne nimbre yes adie we just a day ayo tumfo nyankopon ne pa saa wana wabo saa ma wanu meduru a enko no ni nyina bekoma ho ato da wase se wetie mi abewie